Thank you very much, everybody. Hashize iminsi 10 gusa i Washington DC muri leta zunze ubumwe za Amerika hasinywe amasezerano y'amahoro n'uburumbuke hagati y'u Rwanda, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Amerika. Gusa igitangaje ari nacyo kibazwaho n'abasesengura politike nibibera mu burasirazuba bwa Kongo, nuko iki gihugu hari kimwe mu bikomeje kugereka ku Rwanda ibibazo byacyo. Ndabizi ikibazo none ahangaha ni cyitwa ngo amasezerano ya Washington no gufatwa kwa Uvira nyuma y'ayo masezerano. Ntabwo ikibazo ari Uvira, ikibazo ni amahoro make, kunanirwa kubungabunga leta ya Kongo, kunanirwa kubungabunga ubuzima bw'abaturage, ahubwo ikagira uruhare ifatanije n'iyo FDLR, kuko kuva FDLR yinjiye muri Kongo mu by'ukuri yabaye igice cy'imitegekere ya Kongo. Ndavuga nuko tubyita FDLR bya none, ariko hagiye haba imitwe itandukanye ishingira ku buryo abanyarwanda bahungiye muri kiriya gihugu bitwaje intwaro, ahubwo bakongererwa n'izindi bagategurwa kuzarangiza u Rwanda, kurusubiza muri ryacuraburindi ryo muri 1994. Ibihugu bimwe biri muri uyu murongo byirengagije ibikubiye mu masezerano ya Doha ari hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na AFC M23, umutwe ugizwe n'abanyekongo baharanira ukubaho kwabo nk'abandi muri iki gihugu. Ku musesenguzi w'ibibera mu burasirazuba bwa Kongo, Tito Gatabazi, asanga ibyo ibi bihugu biri gukora ari amakosa akomeye atazatanga ibisubizo by'ibibazo bya Kongo. Icyo ntari kumva neza nukuntu ubu nta uvuga Doha, nyamara Doha niyo ireba abanyekongo ukwabo, bakazamukira kuri Washington ni ikibazo cya neutralisation ya FDLR. Ntazo numvise cyane mu madeclaration bakora. Washington ni ya masezerano avuga ati reka tuzakore amaproje economique na development kugira ngo asimbure urwikekwe. Washington ni turabanza kuneutraliza FDLR, hanyuma u Rwanda rugabanye mesures défensives zarwo. Doha ni hagati y'abanyekongo. AFC M23 ifite ibyo isaba guverinoma yabo, kubera iki bayobya bakavanga Doha na Washington. Uhagarariye u Rwanda muri Loni, Martin Ngoga, ubwo yari mu kanama gashinzwe amahoro mu muryango w'abibumbye kateranye kuri uyu wa gatanu tariki 12 ku kwezi, nabo yagaragaje uburyo abaturage bavuga ikinyarwanda bari mu kaga muri Kongo. And the general situation obtaining after the Washington agreement, ibintu byifashe muri Kivu y'Amajyepfo nuko byagenze muri rusange nyuma y'amasezerano ya Washington, n'uruhurirane rw'ibintu byinshi. Guhagarika imirwano bitubahirijwe na leta ya Kongo, itarabirenzeho gusa, ahubwo yanatangaje ko itazegira ihagarika imirwano. Mu gihe ibikorwa bya diplomasi bikomeje, ibintu muri Kivu y'Amajyepfo bikomeje kugenda nabi mu buryo akanama akatayobewe. Mu myaka yashize kuva muri 2017, abanyamurenge aribo batutsi b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bahuye n'itotezwa ryateguwe. Ndashaka kubabwira ako gace konyine muri byinshi byatumye ibintu bigera aha bigeze. Mu nyemerere mbabwire bike muri byinshi bigaragaza iryo totezwa ryakorewe abanyamurenge, abatutsi b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Kuva muri 2017, hejuru ya 45% by'uduce twari dutuwe n'abanyamurenge muri Kivu y'Amajyepfo twarasenywe. Amatungo 700,000, ishingiro ry'ubuzima bwabo yarashimuswe aricwa. Kwa 25 z'ukwa munani 2025, abarwanyi b'abazarendo n'ingabo za FARDC bahaye iminsi 10 abanyamurenge bose kuba bavuye muri Uvira, bitaba ibyo bakicwa or be killed. Ubwo yakiraga indahiro z'abayobozi bashya kuwa kane w'iki cyumweru, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragaje ko u Rwanda rutakwikorezwa ibibazo bya Kongo kandi amahanga arebera. Amateka ni ibi bibazo bigerekwa ku Rwanda birimo ubugome n'ibinyoma byinshi bingana, kandi bifitanye isano n'amateka yacu. Ibintu bimwe biravugwa, biri hanze, abantu barabibona, nta gushakisha, nta kintu abantu bataje wabyirengagiza gusa cyangwa
bibonamo wowe uko wumva utagomba kuba ari ukuri, ariko ukuri ko kurahari, kuragaragara, kuraboneka buri munsi, n'ababyirengagiza buri munsi bikamara n'imyaka tumaze muri izi ntambara z'aka karere, baba bafite impamvu zabo. Ndetse reka nkubwire impamvu imwe nabwo ntajya numva, mpora ntekereza icyo bivuze sinyumve. Hari abantu bamwe batubwira, ndetse n'ejo bundi turi Washington DC, hari abantu twaganiraga tukabasobanurira, ugasanga barabyumva pe. Buri muntu wese afite umugabane we w'ibibazo agomba gusubiza. Hari DRC ifite umugabane wayo w'ibibazo bagomba gusubiza, hari u Burundi bufite umugabane wabo bagomba gusubiza, natwe ubwacu tuzajya tubazwa umugabane w'ibibazo byacu tugomba gusubiza, ntitukabazwe umugabane w'abandi ibyo bagomba gusubiza. Hashize imyaka isaga 4 abarwanyi ba M23 bubuye imirwano n'ihuriro rigizwe n'ingabo za Kongo, nyuma y'uko iki gihugu kirengagije nkana gushyira mu bikorwa ibyari bikubiye mu masezerano yo muri 2013 bishingiye ahanini ku mpamvu za politike n'umutekano. Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.